Mangc ga'naaiv maaih biangh nzueic gau, nyungc biangh aqv ga'naaiv. O, ih hnoi naaiv buov nzengc zaangh liuz aengx ninh fongv zaangh. Aengx mingh fongv zaangh daaih. Hitv hmuangx buov. Hitv deix hmuangx maiv zaangh buov douz aqv. Aengx tor duqv yietc cie daaih nzengc bienh daaih. Hietv jienv naaiv liuz, hitv deix dangh hmuangx buov douz nzaaux. Bienh zaangh nduiz jienv naaiv hitv hmuangx buov douz nzaaux naaiv. Norm douz nzaaux naaiv yaauc gau naaiv. Buov douz. Buatc hnangv nor mv baac buov yietc muonz liuz nor, nzengc mi'aqv naaiv. Qiemx nyei naaiv buov nyungc ndiangx. Aengx naaiv biauv tor daaih. Tor daaih naaiv. Hitv hmuangx buov, buov nzaaux. Buatc hnangv nor buov jienv hiaangx gau yaauc nyungc ndiangx. Nzunc naaiv aengx mingh tor, aengx mingh tor zaangh oc. Mingh ndiev tor. Norm ziangh hoc yie mbuo tor ziangx zaangh liuz daaih zaangh daaih ziqv orv nyanc loh naaiv. Ziqv orv nyanc. Kuv houx deix naaiv. Hov haengh fongv jienv naaiv ndiangx, fongv jienv naaiv zaangh, tor naaiv zaangh daaih buov. Tor jienv naaiv zaangh daaih ih muonz buov. A'hmuangx tor duqv yietc cie mv baac buov nzengc mi'aqv. Mv nzunc naaiv aengx tor duqv yietc cie taux daaih liuz hitv hmuangx aengx liouh jienv buov hitv hmuangx nzaaux. Naaiv buatc lungh hnoi norm baac lungh muonz juangv houx. Tor jienv zaangh daaih, hietv naaiv liouh hitv hmuangx buov. Fongv duqv i cie nyei loh. Fongv duqv norm cie naaiv i cie mi'aqv. Norm tray naaiv duqv i tray nyei aqv. Daaih se mv gaengh gaux dangh zuqc mingh fongv deix jaa. Naaiv buatc hnangv nor, buatc lungh muonz juangv daaih nor buov douz qiemx nyei naaiv. Qiemx zaangh nyei lungh muonz buov douz nzaaux naaiv qiemx zaangh. A'hmuangx wuov deix mv baac daaih mbuoqc naaiv mv baac ih ndorm nor buov nzengc mi'aqv. Mv duqv ih hnoi zuqc aengx mingh tor yietc cie daaih naaiv, liuz aengx hitv hmuangx buov. Naaiv muonc nyei mv deix naaiv ninh zieqc siepv haic, dangh hnangv nzengc aqv. Aengx mingh tor loh. Aengx tor i. O, yie mbuo nor ziangh hoc ziqv jienv orv mangc ga'naaiv. Kuv dingc naaiv dungz orv ziqv jienv zuoqc nyei oc, dorn oc, naaiv lamh zuoqc haic. Oc, lamh loh, ninh dorn gorngv gaengh nangc zuoqc. Naaiv ziqv orv mienh daaih daaih. Norm ziangh hoc naaiv yie mbuo ganh naaiv zoux jienv nyanc jienv ndaangc, nor mienh gaengh taux dangh naaiv. Yie hmuangx deix nor, taux gauh camv deix. Deix naaiv zin saah? Zouv. Zin orv nor. Zin orv hnangv nor leiz naaiv. Nziaaux hlo deix nor, mv nangc benx zin. Nziaaux hlo haic nor. Bung nzaaux douz. Yie naaiv nyanc naaiv, yie naaiv guaaic, yie naaiv dieh naaiv. Deix naaiv kuv houx naaiv ga'naaiv gaam norm waanc. Deix naaiv sieqv dorn yiem nzuonx bung. Gaengh ka'lau, yie naaiv gaengh ka'lau dorngx jangv nyei. Yiem nzuonx zaaix bung deix naaiv m'sieqv dorn. Mbiaauc bung deix m'jangc dorn. Naaiv ndouv paaih haih nziaauc. Ndouv paaih gorngv waac nziaauc hnangv naaiv mv zeiz. Ndouv longc nyaanh ndouv haih nziaauc, zoux muon zoux jatv. Ndouv haih daaih, ndouv wuov jatv hnangv, zoux daaih muon haih nziaauc hnangv. Mv deix naaiv zoux haih nziaauc. Mv deix naaiv gorngv gouv. M'sieqv dorn gorngv m'sieqv dorn nyei gouv, gorngv taux mingh hei maaiz ga'naaiv mingh poux nyei jauv. M'jangc dorn gorngv taux njiec ndoqv mbatc mbiauz nyei jauv. Mv deix mienh gox mienh mv baan gorngv taux zuangx ndoih zuangx hoc nyei jauv. Deix zorqv lai hnaangx haaix nyanc. Mienh camv. Aaliyah, you gonna sing for me again? When you're done eating. Throw in the garbage can over there. Say trash. Deix naaiv fanh ndoih. Hlo gau naaiv ziqv nyungc benx hiuv. Deix naaiv gorngv waac nziaauc mbungx mbiouh nyei. Muonz sutv aqv. They're not gonna give it to him. I'm telling you right now, too. Mv bung mienh lunx mienh yiem mv bung nziaauc. You got diamond? Yeah. What you got? I got eight. I got a king. I got a king. Naaiv nyanc hnaangx ziangh hoc, nyanc baac hnaangx aqv, se gorngv waac nziaauc.